Ikaw, kuya. Birthday Papalo. Birthday Kanta ba? Papalo. Birthday Papalo. Birthday Papalo. Birthday. Hi pa, happy birthday. Wish you all the best. Be healthy always. More candles to blow. Love ya. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday pa. Nagon ka mo pa. Unsay handa. Naganda mo, nagdetsun ba ka mo? Dali ni mi ang uli ra mami, dali ni mi. Dali ni mi, ayaw kalimot. Wish na ko unta more birthdays to come. Stay healthy. Ngora to. Happy birthday pa. Bye. Happy birthday. Happy birthday pa, tana malipayan ka sa imong birthday. Amping mo diha ug more birthdays to come. Papalo. Birthday Papalo. Sige. Birthday Papalo. Happy birthday pa. Salamat sa tanang gihatan nimo sa amo. Love you. Mayong buntag, mayong hapon o mayong gabi kaninyong tanan. Ug labaw na kan papa sa ato birthday boy kuman sa me 7 ya kami kabayo kung pila na edad. Salamat pa sa imong taghatag sa amo ni Lisa, ni AJ, sa imong suporta sa amo. Nabisan kon mga gahe kami ng ulo, imo gapon kami tag guide sa sakto. O mora to kay masig mahilak ako. Unsa? Love you. Go, kanta. Birthday Papalo. Birthday Papalo. Anak ba? Tako nga. Happy birthday pa. More birthdays to come, then good health. And salamat sa tanan pa. Anak latang mabit lang niha, anak latang makadog madato nata. Again, happy birthday. Ay pa, happy birthday, God bless, more birthday to come. We love you, amping mo na